Alphonse de Lamartine, né à Mâcon le 21 octobre 1790 et mort à Paris le 28 février 1869, est un poète, romancier, dramaturge français, ainsi qu'une personnalité politique qui participa à la Révolution de 1848 et proclama la Deuxième République. Il se retire de la vie politique après sa lourde défaite à l'élection présidentielle, face à Louis-Napoléon Bonaparte. Lamartine est l'une des grandes figures du romantisme en France. En 1823, il publie les Nouvelles Méditations poétiques qui marquent l'aboutissement d'un courant de poésie élégiaque caractérisé par de nombreuses allusions mythologiques. Il fait l'effet d'une révolution car son fond est nouveau. Les poèmes se fondent sur l'expression d'un lyrisme tout personnel qui exalte les moments tristes ou heureux de la vie du jeune poète. Ce recueil est marqué par les soupirs de l'âme de Lamartine, qui évoquent les souvenirs et les regrets, les espérances et les désespoirs, l'angoisse face à la mort. Mais ces élans de l'âme sont inséparables du sentiment de la nature amie, à qui le poète confie ses joies et ses peines. L'évocation des paysages naturels reflète l'état d'âme du poète lui-même, avec par exemple les motifs récurrents du lac et du vallon. Lamartine essaie aussi d'exprimer son rapport à l'au-delà. Bien que chrétien, il n'a pas de certitude exacte, ce qui le pousse parfois à douter, mais finalement l'espérance envers l'immortalité triomphe. L'automne est un poème paru dès la première publication des Méditations poétiques. Il est l'un des plus connus et des plus caractéristiques de la nouvelle sensibilité qui s'y déploie. Julie Charles, l'amante du poète, a été emportée prématurément par une tuberculose en 1817. Lamartine s'abandonne à son chagrin dans une élégie qui témoigne du mal de vivre et d'une rêverie mélancolique. Salut, bois couronné d'un reste de verdure, feuillage jaunissant sur les gazons épars. Salut, dernier beau jour, le deuil de la nature convient à la douleur et plaît à mes regards. Je suis d'un pas rêveur le sentier solitaire. J'aime à revoir encore, pour la dernière fois, ce soleil pâlissant, dont la faible lumière perce à peine à mes pieds l'obscurité des bois. Oui, dans ces jours d'automne où la nature expire, à ces regards voilés, je trouve plus d'attrait. C'est l'adieu d'un ami, c'est le dernier sourire des lèvres que la mort va fermer pour jamais. Ainsi, prête à quitter l'horizon de la vie, pleurant de mes longs jours l'espoir évanoui, je me retourne encore, et d'un regard d'envie je contemple ces biens dont je n'ai pas joui. Terre, soleil, vallon, belle et douce nature, je vous dois une larme au bord de mon tombeau. L'air est si parfumé, la lumière est si pure, au regard d'un mourant le soleil est si beau. Je voudrais maintenant vider jusqu'à la lie ce calice mêlé de nectar et de fiel. Au fond de cette coupe où je buvais la vie, peut-être restait-il une goutte de miel. Peut-être l'avenir me gardait-il encore un retour de bonheur dont l'espoir est perdu. Peut-être dans la foule, une âme que j'ignore aurait compris mon âme et m'aurait répondu. La fleur tombe en livrant ses parfums aux zéphyrs. À la vie, au soleil, ce sont là ses adieux. Moi je meurs, et mon âme, au moment qu'elle expire, s'exhale comme un son triste et mélodieux.